Governu Konstitusionál liuhusi reuniaun Konsellu Ministru Estraordináriu iha Palásiu Governu deside ona medidas ezekusaun estadu emerjénsia ba dala 10. Sidadaun sira seluk, mak hira tama mai, sei ba iha fatin ne'ebé maka Estadu prepara tiha ona. Tantu fatin hanesan kuarentena iha fatin ne'ebé la'ós otél, i bele mós opsaun ida, iha instalasaun sira hanesan otél, ka fatin identifikadu, ne'ebé maka Estadu organiza, no pesoál sira ne'ebé mak mai, bele hela ne'ebá, no bele selu, bele na'in selu iha kuarentena sira. Ne'ebé, bainhira mai, sei na'in selu kuarentena sira, só ke Estadu organiza kuarentena ne'e, fatin kuarentena sira ba sira. Ezemplu ida, se ita lori ema ne'ebé mai, sira ba iha kuarentena iha otél ida, otél ne'e Estadu mak organiza hotu, ninia fasilidade sira, no pesoál saúde nian destaka ne'ebá, Estadu mak fó. Maibé, indivíduu sira be hela ne'ebá ne'e, sira selu rasik ba iha otél refere.